Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ cawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh haꞈ shaˆ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ, June ha pa 6 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ awˬ to kaꞈ a shaꞈ 52 hk'awꞈ biˇ ve paw nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a puˍ a pi maˇ k'oˆ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ cawˇ paˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chehˇ ha cawˬ sha cawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ pawˆ le dawˇ nawˇ leh bon lawˬ laˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ, nawˬ hui chi ma htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 13 te 15 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon a shu yawˇ ve a shaꞈ tanˇ piˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, aꞈ kehˉ uiˍ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ hui lehˬ, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ ceˬ tehꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ-oˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceˬ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa geh ngaˬ g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ peuˬ. Awˬ chawˇ, Albert Camus tehꞈ k'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ yuˬ chehˇ ve lehˬ, nawˬ ve awˬ chawˇ maˇ heˆ ceˇ. Nawˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ ve awˬ chawˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ awˬ paˇ lo teˇ geh nawˬ geh k'ai chehˇ taˍ ve lehˬ, nawˬ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ ve bon maˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ maˍ taˉ peuˬ ve hk'e le, awˬ chawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ jaw ve yoˬ. Shawˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ na shaˍ. Awˬ chawˇ tehˬ tehˬ maˇ heˆ ve tehꞈ ngaˬ hui fuiˍ g'a tuˬ ve chaw awˇ moˍ cawˬ ve yoˬ. Chaw chi ve awˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ hk'e ve le k'o, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve awˬ chawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui geh lo aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ naˍ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui geh ga laˇ ve awˬ a ciˉ, ngaˬ hui geh lo yuˬ k'ai ve awˬ maˇ chaweh yuˬ k'ai ve, ca te maˇ laˬ ve pa taw maˇ te laˇ maˇ hpehꞈ leh g'a ga te laˇ ve, nyi ma maˇ k'aw ve, ngaˬ hui geh lo g'a tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve k'o, chi nawˬ ve awˬ chawˇ maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, ga laˇ ve, ga laˇ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, laꞈ sheh maˇ paˇ, mawꞈ k'aw ceh k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le k'oˆ k'o, aˉ nyi suhˉ nyi ngaˬ cawˬ htaˇ k'o nawˬ maˇ ca chiˇ la. Chi teˇ hkui maˇ cawˬ mehˍ. Ngaˬ ga laˇ g'a htaˇ k'o nawˬ maˇ laˬ. Chi teˇ hkui awˬ ga laˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a laˇ htaˇ k'awꞈ k'oˆ a laˇ, oˇ htaˇ k'o laˬ. Nawˬ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ na g'a ve nawˬ htaꞈ ga laˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw k'o ga laˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ geh maˇ gaˬ la tuˬ, chaw pa she oˇ pa she chaw k'oˆ oˇ k'oˆ te ve chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ, nawˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve htawˇ, nawˬ ve awˬ chawˇ tehˬ tehˬ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ yoˬ law k'o, nawˬ awˬ paˇ lo k'o daꞈ jaˇ, nawˬ hpawˇ lo chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ maˇ paˇ kuiˬ shu geh gaˬ k'o, nawˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ awˬ paˇ awˬ chehˇ k'o, nawˬ htaꞈ oꞈ ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve, nawˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ, nawˬ ga laˇ pa taw chi hk'e hpehꞈ ve, a lo nawˬ maˇ paˇ k'o ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw lo maˇ hpehꞈ, nawˬ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ a leh, ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ awˬ k'o, a, htaꞈ ma kaꞈ yawˇ tiˉ k'oˆ ve, yawˇ tiˉ te ve, yawˇ sheˍ tiˉ te ve, yawˇ yaꞈ tiˉ te ve k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ pon maˇ daꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ lawn maˇ daꞈ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shu htaꞈ k'oˆ pawˍ ve, k'ehˉ maˍ ve, yehˬ maˍ chehˇ ve, chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ paˇ lo cawˬ kaꞈ chi kaꞈ awˬ chawˇ maˇ heˆ awˬ, awˬ chawˇ tehꞈ nyi ma hk'aw keu maˇ hpehꞈ ceˇ. Awˇ moˍ teˇ moˍ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te a kaꞈ vaˆ le, tzuhˬ caˇ dawˬ e kaꞈ dawꞈ, biˇ yaˇ caˇ dawˬ e kaꞈ dawꞈ, shu mawˇ ca hk'awehˇ kaꞈ hk'awˆ, chaw hk'awˇ ca dawˬ e kaꞈ dawꞈ e, taˇ pyawˬ caˇ te k'oˆ kaꞈ k'ai, naˆ ka laˇ k'ai k'oˆ kaꞈ k'ai, KTV k'ai k'oˆ kaꞈ k'ai, aˬ htoꞈ ma te k'oˆ kaꞈ te k'oˆ leh nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, daꞈ ve, daꞈ ve te te k'oˆ ve, maˇ daꞈ ve te te k'oˆ ve, chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chi awˬ chawˇ maˇ heˆ ceˇ. Awˬ lawn k'o nawˬ maˇ daꞈ ve htaꞈ te htaˇ chi ve te maˇ cawˇ hehˉ mehˍ k'oˆ leh nawˬ htaꞈ tawˍ laˇ cawˇ ve, daꞈ ve htaꞈ nawˬ maˇ te htaˇ chi ve te cawˇ hehˉ mehˍ, chi ve daꞈ ve awˬ ceuˬ mehˍ tehꞈ nawˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ cawˇ kaꞈ maˇ heˆ. Nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ chi hk'e, nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ paˇ cawˇ a ve chi ve teˇ hpaˍ chi kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ maˇ heˆ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ g'a hpuˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ shu caˇ hpehˇ laˇ htaˇ, suh caˍ naˍ caˍ ve hk'e gaˬ la htaˇ, nawˬ awˬ paˇ lo maˇ chehˇ-oˬ, hpaweh tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, chi hk'e le ve maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve pa taw, awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le, taˇ e hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te leh g'aꞈ nyi taˍ tuˬ leh, awˬ to pawˇ kaꞈ nyi ma maˇ g'a pawˇ tuˬ maˇ g'a yuˇ geh maˇ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shawˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a chiˇ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve taˇ heꞈ chi awˬ htoꞈ ma te yoˬ le k'o, nawˬ tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ, nawˬ haˍ htaˇ g'awˇ htaˇ, nawˬ awˬ meh maˇ daꞈ htaˇ, nawˬ htaꞈ shu ca hpehˇ laˇ htaˇ, nawˬ awˬ chawˇ maˇ cawˬ htaˇ, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ leh nawˬ htaꞈ ga laˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo k'o, chi ve awˬ chawˇ chi ve htaꞈ, tuꞈ hkanˍ htaˇ ga piˇ ve awˬ chawˇ chi ve htaꞈ Yawˇnaˍtanˍ tiˉ k'oˆ ve le. Sawˉluꞈ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve awˬ yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ lehˬ, Daˍviˆ g'a tuꞈ g'a hkanˍ htaˇ, Daˍviˆ g'a hpaw toˇ htaˇ, Daˍviˆ paˉ lo chehˇ leh Daˍviˆ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, nawˬ haˍ htaˇ nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ chawˇ te laˇ ve ga laˇ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve awˬ chawˇ tehˬ tehˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ leh, yawˇ hui htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te sheˍ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ yuˬ lo k'o hk'e leh, shu nawˬ htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te leh shawˍ baˬ chiˇ baˬ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ meh luˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ la leh nawˬ htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ ve, chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, nawˬ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo nyiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hto piˇ tuˬ ve loˍ jaˇ htaˇ, chi ve htaꞈ na laˇ ve awˬ chawˇ loˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na leh, ngaˬ hui geh teˇ geh g'a ga hkanˍ yuˬ laˇ puiˉ ve, g'a ga hkanˍ caˇ laˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ kaꞈ nawˬ geh teˇ geh nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ chehˇ ve tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma k'aw daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ lehˬ, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi puiˉ ve, a nawˬ aꞈ shu ca te luˬ la tuˬ chi mehˍ, a nawˬ aꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ-oˬ mehˍ, a nawˬ aꞈ nawˬ hpawˇ lo chehˇ leh nawˬ maˇ g'a luˬ-e tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, k'oˆ laˇ ve, yaw laˇ ve, maˍ laˇ ve awˬ chawˇ. Nawˬ aꞈ nyi ma k'aw ve naˉ, nawˬ maˇ luˬ tcuh gaˇ, nawˬ aꞈ oˇ hk'e le maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ, shu k'oˆ ve hk'e le nawˬ aꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve pa taw nawˬ aꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve chi ve teˇ hpaˍ chi kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ yoˬ ceˇ. Chi ve htaꞈ yaꞈ nyi theory tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ yehˇ k'o, win-win theory k'oˆ ve chi ve htaꞈ yehˇ ve, chi ve htaꞈ yawˇ kaꞈ g'aˇ ve ngaˬ kaꞈ g'aˇ ve naˉ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve maˇ heˆ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ g'awˇ awˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ yawˇ a shaꞈ mawˇ yawˇ hkawꞈ chi hk'awꞈ hpaˆ suhˍ chi hk'awꞈ gaˬ ve, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ geh yawˇ maˍ chehˇ teˇ hpaˍ geh, laꞈ g'awˇ awˉ daꞈ-a, laꞈ kuˉ awˉ daꞈ-a. Ngaˬ sho k'o ngaˬ nawˬ aꞈ teˇ pawˆ sho k'o 1 dollar piˇ laˇ, nyiˇ pawˆ sho k'o 2 dollar piˇ laˇ k'oˆ ve, k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ ve pa taw chi hk'e lawˇ pfuhˍ k'oˆ-a, hk'aˬ hk'e te kaꞈ awˉ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ leh, nawˬ taˇ heˍ mehˍ saˍ laꞈ awˬ g'aˇ hpehꞈ-aw laˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ k'oˆ ve, awˉ ve yoˬ. Teˇ hk'e awˉ-a laˇ kaꞈ saˍ laꞈ chi yawˇ chaw mawˇ maˇ g'aˇ law yawˇ sho-e ve hehꞈ 1 dollar. Nyiˇ hk'e awˉ-a laˇ kaꞈ yawˇ sho-e ve 2 dollar. Shehˆ hk'e awˉ hk'e ngaˇ hk'e awˉ kaꞈ yawˇ sho-e ve 5 dollar. K'o k'o, suhˍ pawˆ hiˉ pawˆ awˉ kaꞈ yawˇ teˇ sho-e ve, 10 pawˆ pawˆ kaꞈ gaˬ la yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ saˍ laꞈ chi yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ mehˆ hpfuhˇ mehˆ shiˍ htaꞈ nyi taˍ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ meh nawˬ tiˉ g'aˇ yoˬ te ve laˇ k'oˆ ve, Nawˬ tiˉ g'aˇ yoˬ te ve laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ na g'a ve saˍ laꞈ k'awꞈ awˉ ve g'aˇ ve haꞈ 1 dollar. Teˇ pawˆ k'awꞈ awˉ ve g'aˇ ve, yehˬ shehˍ shaˉ saˍ laꞈ ve hpu 10 dollar hk'a gaˬ yawˇ sho taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ k'awꞈ awˉ ve teˇ yanˇ htaˇ 10 dollar hk'a gaˬ oˇ yaˇ nehˬ chi saˍ laꞈ htaꞈ k'awꞈ piˇ ve. Chi pa taw yaˇ nehˬ kaꞈ 10 dollar g'a ve, saˍ laꞈ kaꞈ 10 dollar g'a ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ g'a ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ shonˇ ve teˇ pehˍ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Chi ve htaꞈ win-win theory k'oˆ ve, chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ awˬ bon g'a ve, ngaˬ kaꞈ awˬ bon g'a ve le. K'o ngaˬ teˇ g'aˇ ve maˇ heˆ, yawˇ kaꞈ g'aˇ tcuh ve k'oˆ ve, chi ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'ai taˍ ve a poˍ teˇ maˬ kaꞈ cawˬ le. Aˉ cheꞈ teˇ hkeh, maˇ heˆ k'o nuˇ teˇ hkeh leh hpuiˇ teˇ hkeh awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve. K'o hpuiˇ leh nuˇ awˬ chawˇ te daꞈ ve chi ve awˬ hk'aˬ hk'e te awˬ chawˇ te daꞈ g'a ve le k'o, hpuiˇ k'o oˇ awˬ caˇ yehˬ lo k'ai leh caˇ ceˇ dawˬ ceˇ ca g'awˇ caˇ gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ shu g'aꞈ dawˆ ve. Nuˇ k'o oˇ caˬ g'awˇ hpuˇ awˬ kuiˬ lo k'ai leh oˇ caˬ g'awˇ ca geuꞈ caˇ te k'o, maˇ caˇ tcuh leh g'aꞈ dawˆ piˇ ve. Chi pa taw hpuiˇ awˬ hk'aw leh caˬ g'awˇ hpuˇ awˬ kuiˬ lo k'ai leh chi g'awˇ geuꞈ chiˇ laˇ ve. Nuˇ k'o teˇ pawˆ oˇ awˬ te caˇ yehˬ k'ai leh caˇ ceˇ dawˬ ceˇ teˇ hpaˍ geuꞈ chiˇ laˇ leh oˇ kaˬ lo teˇ geh hpuˇ a leh, hpuiˇ k'o awˬ hk'aw leh nuˇ yuˬ laˇ ve aꞈ caˇ ve, nuˇ k'o hpuiˇ yuˬ laˇ ve aꞈ caˇ ve, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ te piˇ daꞈ ve hk'aw teˇ geh awˬ chawˇ te daꞈ ve k'oˆ ve aˉ poꞈ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ k'oˆ ve chaw oˇ hk'e yoˬ. Teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi, ngaˬ ve caˇ tuˬ k'o yawˇ a caˍ piˇ ve, yawˇ ve caˇ tuˬ k'o ngaˬ a caˍ laˇ ve pa taw, caˇ tuˬ k'oˆ ve cawˬ loꞈ e ve g'a caˇ loꞈ e ve hk'e le naˉ, ngaˬ ga piˇ g'a ve k'o yawˇ a ga piˇ ve, yawˇ ga piˇ g'a k'o ngaˬ ga piˇ, ga laˇ chehˇ pa taw loˍ kuiˬ maˇ cawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga daꞈ g'a chehˇ ve. Chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ lehˬ teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ awˬ bon htaꞈ te daꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ maˇ leuˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ chawˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ yoˬ ve teˇ maˬ yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Awˬ lawn ngaˬ hui paw sha la tuˬ awˬ pon, yawˇ lehˬ mvuhˇ naw k'aw jaw paw sha jaˇ ve htaꞈ teh taˉ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo ca tuꞈ hkanˍ la ve, yawˇ tuꞈ hkanˍ ve pa taw ngaˬ hui paw sha la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ tan ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh ngaˬ hui awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ pon yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a paw sha la ve yoˬ. Nyi kawˇ yehˬ htu liꞈ hiˉ k'awˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e le, Yoˇhanˬ liꞈ teˇ chi teˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ ceuˬ le le biˇ lawꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon a shaꞈ tanˇ laˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve g'a k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon a shaꞈ tanˇ piˇ ve haꞈ ve, teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ. Chi pa taw, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui na yuˬ ve pa taw ngaˬ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ ceˬ tehꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ awˬ lawn k'o, awˬ ceˬ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ aˬ htoꞈ ma te ve htaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, Awˬ pa geh ngaˬ g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve, awˬ chawˇ te laˇ ve, yawˇ Awˬ pa geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ chawˇ hk'awꞈ ca tuˬ le. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ naˬ shaˉ naˬ maˇ yaw, ngaˬ hui htaꞈ maˇ deˇ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ beuꞈ, ngaˬ hui htaꞈ tawˇ maˇ yaw maˇ te chehˇ. Ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan hkanˍ suh ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Teˇ pawˆ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ jaw a shu aꞈ kaꞈ le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ sheˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ paˇ neˇ lo nawˬ g'a caˇ htaˇ g'a dawˬ htaˇ, nawˬ awˬ meh bvuhˬ htaˇ, nawˬ shu htaꞈ caˍ piˇ g'a ve awˬ htaˇ, nawˬ paˇ lo awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpoˆ chehˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ mawˬ hpehꞈ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ haꞈ htaˇ g'awˇ htaˇ gaˬ k'o, awˬ chawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ paˇ lo maˇ neˇ la-o ve k'o lehˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ chawˇ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo naˍ baꞈ teˇ mvuhˇmiˬ lehˬ, USA, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw chehˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve hk'a shuˍ, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ hpaw tawˆ e leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'ai ve chaw cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo communist awˬ liˇ hk'e yehˇ chehˇ ve Cuˇbaˇ, Cuˇbaˇ k'oˆ ve mvuhˇmiˬ teˇ peˆ cawˬ ve yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo hotel teˇ maˬ awˬ hk'aw lo manager te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Cuˇbaˇ mvuhˇmiˬ lo teˇ hkui teˇ hkui k'ai leh, hotel awˬ lawn ca kanˉ ca te ve hk'aw lo mawˇ teˇ hpaˍ ca yuˬ ve teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ lo gaˬ leh yawˇ yuˬ ve mawˇ chi awˬ hkawnˍ maˇ keu a ve pa taw, tawˇ g'a yaw daꞈ ve shaˍ k'oˆ k'o shaˍ jaˇ, shaˍ k'oˆ k'o shaˍ jaˇ, te maˇ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, customs tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkawnˍ shaw kuiˬ lo ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ chi laˬ leh, yawˇ geh tawˇ yaw daꞈ naꞈ uˉ te daꞈ leh kanˉ chi hk'a peu-eˬ chi peuˬ k'ai ve hk'aw lo yawˇ ha lehˬ ha k'a yawˇ ve mvuhˇmiˬ Aˍmeˍriˆkaˍ lo g'a k'awꞈ la ve yoˬ ceˇ. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo yawˇ hotel hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi htaˇ chaw teˇ g'aˇ laˬ leh yawˇ geh kanˉ ca lawˬ te la ve yoˬ. Hotel chi awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ laˇ. Yehˬ miˉ shaw ve, yehˬ shiˆ ve, hko daꞈ kehˬ tuˬ te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ ngaˬ te laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ca lawˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, manager chi ve kaꞈ chaw chi hpaˇ hk'a lehˬ nyi ve, ngaˬ nawˬ aˬ mawˬ jaw neˬ k'oˆ ve, hk'aˬ awˬ mawˬ jaw leh k'oˆ ve, nawˬ Cuˇbaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ heˆ laˇ k'o, yoˬ, ngaˬ Cuˇbaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ hpaw laˬ ve k'oˆ ve, Cuˇbaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ htaˇ nawˬ customs tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkawnˍ shaw kuiˬ awˬ hoˉ te ve maˇ heˆ laˇ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ yoˬ, nawˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ customs caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ yuˬ ve mawˇ chi nawˬ awˬ hkawnˍ maˇ keu a law k'oˆ leh, chaw laiˉ g'aˇ laˬ leh nyiˉ leh, ngaˬ yaꞈ meuˇ ca laˇ ve yaˇ nawˬ laˬ leh ngaˬ htaꞈ ga taˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ lehˬ oˇ ve htaꞈ ponˬ chiˇ leh ngaˬ mvuhˇmiˬ hk'aw ha lehˬ k'awꞈ la ve, nawˬ lehˬ ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ ve hotel chi awˬ hk'aw lo nawˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ te gaˇ le. Nawˬ te gaˇ ve kanˉ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hotel awˬ hk'aw lo kanˉ g'a taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ chawˇ k'oˆ ve chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ, teˇ g'aˇ haˍ htaˇ g'awˇ htaˇ, teˇ g'aˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ htaˇ, teˇ g'aˇ awˬ paˇ lo k'ai leh g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi, teˇ ceuˬ ceuˬ te hk'awꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ga piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ leh, daꞈ ve awˬ chawˇ paˆ ca g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ geh lo nawˬ htaꞈ maˇ cawˇ ve chaw, nawˬ htaꞈ yaꞈ meuˇ ca ve chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ laˇ, maˇ jaˇ-oˬ ceˇ. Pawˇ daꞈ leh vaˇ laˇ k'o nawˬ suh la ve, nawˬ geh lo awˬ chawˇ 100 g'aˇ cawˬ laˇ maˇ lawꞈ sheˍ, 1000 g'aˇ cawˬ laˇ maˇ lawꞈ sheˍ. Chi pa taw nawˬ geh lo awˬ chawˇ maˇ maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve pa taw, teˇ hk'aˆ k'o, caˬ ciˇ yehˬ teˇ maˬ te tehˆ mehˍ tehꞈ, awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve a poˍ htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Teˇ hk'aˆ caˬ ciˇ yehˬ teˇ maˬ te k'oˆ ve chaw, htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Teˇ hk'aˆ le le lo nawˬ k'ai k'o, guiˇ k'o, haˉ tuˬ caˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ chawˇ daꞈ daꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ daꞈ ve awˬ chawˇ cawˬ taˍ k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yehˬ hk'e le hpehꞈ ve pa taw, daꞈ ve awˬ chawˇ maˇ maˇ g'a piˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ leh, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi hk'aw lo g'a nawˇ la leh, teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ teˇ yehˬ tiˉ chehˇ maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ teˇ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ yehˬ k'a ca leh chaw yaˇ maˇ la ve hk'e, teˇ yehˬ tiˉ ve htaꞈ hk'aˆ hpehꞈ la tuˬ awˬ ti leuˆ leh awˬ chawˇ paˆ hk'a biˇ te leh chehˇ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ ceuˬ lehˬ awˬ chawˇ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ chawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve awˬ chawˇ, haiˬ ve awˬ chawˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ awˬ kaˬ lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma k'aw leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve awˬ chawˇ cawˬ puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ peuˬ ve pa taw, chi ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui kanˉ te chehˇ htaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ cawˬ sha puiˉ tuˬ kaꞈ haꞈ piˇ laˇ sheˍ. Shu htaꞈ naˬ tuˬ maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a yaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve ga piˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ kaꞈ, ha k'aˉ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, ha k'aˉ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha caꞈ laˇ tawˆ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ leh, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ meuˇ awˬ meuˇ uiˍ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo daꞈ la ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ leh yehˬ k'a taˍ ve htaꞈ pa taw yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve liꞈ henˇ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ sha leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ ve hkui piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law taˍ leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ ga laˇ ve hk'e, mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ htawˇ kaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ leh teˇ nyi ma htaꞈ sheh yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.